Saluton al ĉiuj, jen Ivo Dia via dio, kaj hodiaŭ mi volas paroli al vi pri mia malamego por taksioj. Vi tute ne povas kompreni kiom multege mi malamegas taksiojn, sed enue mi volas diri kelkajn aferojn antaŭ ol mi komencos mian videoblogon. Do enue, dankegon al vi ĉiuj, ĉar lastatempe mi atingis 500 abonantojn. 500 el vi fakte volas spekti mian kanalon aŭ eble tempe al temple, sed 500, ĉu vi ĉiuj estas frenezaj vere? Ne, dankon, dankon, revenu, mi esperas. Kaj ankaŭ mi volas danki unuopatan esperantiston, kaj lia nomo estas Vanege, ĉar kutime post kelkaj tagoj li ŝatas subtekstigi miajn esperantajn videoblogojn esperante. Do se vi ne tute komprenas miajn videoblogojn, simple atendu kelkajn tagojn kaj revenu al tiu filmeto, kiun vi volas spekti, ĉar verŝajne li jam subtekstigis ĝin. Kaj mi ankaŭ esperas, ke vi ĉiuj, kiam vi vidos lin en la komentejo, donos viajn dankemojn al li. Do dankon, Vanege. Nun, por mia prelego aŭ videobloga parolado, mi ne scias, ne vere estas prelego. Mi volas paroli al vi pri mia malamego por taksioj. Nun, se vi scias nenion pri Aŭstralio, ĝi vere estas grandega lando. Por doni al vi ideon pri la grandeco de Aŭstralio, se vi volas vojaĝi inter la ĉefaj urboj, vi fakte devas flugi inter la urboj. La distanco inter ili estas tiel longa, vere. Kaj eĉ se vi loĝas en la saman urbon kaj vi volas vojaĝi en tiu urbo, vi devas posedi vian propran aŭton, ĉar vere la publika transporta sistemo ĉi tie en Aŭstralio estas fekita. Ĝi vere estas terura. Do se vi volas eĉ vojaĝi inter certaj urbopartoj, kutime la busoj eble ne irus tien, aŭ ne estas trajnstacidomo tie, kaj do vi simple devas veturigi vian propran aŭton. Kaj mi ne plu havas aŭton pro multaj kialoj, kiun mi klarigos en estontecan videoblogon, sed hodiaŭ mi simple volas paroli pri taksioj. Ĉar la plejparto de la taksi-ŝoforistoj ĉi tie en Aŭstralio vere estas trompistoj. Ili tre ŝatas trompi vin. Ekzemple, se mi volas vojaĝi inter mia hejmo kaj la internacia flughaveno, la distanco inter mia hejmo kaj ĝi estas eble 30 minutoj per aŭto. Kaj ĝi ne estas tiel longdistanca, mi supozas. Sed lastatempe mi devis eniri taksion kaj mi diris al li: mi scias la vojon, mi simple kondukos vin, vi simple devas veturigi la aŭton. Kaj li diris: jes, bone, bone, bone. Kaj mi diris: iru tien. Kaj li diris: bone. Li staris la aŭton kaj tiam iris tien. Li vere iris tien. Li simple ignoris miajn direktojn kaj mi diris al li kelkfoje: ne, vi devas iri tien. Kaj li diris: oh, pardonu min, mi misaŭskultis vin, mi tute ne aŭdis tion. Kiel feke vi ne povas aŭdi min? Vi simple volas trompi, vi simple volas kapti min ĉe hazardaj trafiklampoj por ke vi povas elspezi pli da mia mono. Kaj krom tio estas multaj aliaj kialoj, por kiel mi ne ŝatas uzi taksiojn. Ekzemple, mi ne ŝatas eniri la aŭton de strangulo. Mi scias, ke taksi-ŝoforisto estas profesiulo kaj li kutimiĝas al tio, sed por mi ne ŝatas eniri ilin, ĉar mi sentas kvazaŭ mi estas devigita paroli al ili. Kaj kelkfoje mi eĉ provis paroli al taksi-ŝoforistoj kaj kutime ili turniĝis al mi tiel kaj rigardis min iom konfuzite kaj diris: ĉar ili fakte ne parolas la anglan. Do estas stranga situacio. Kaj jes, mi provis kelkfoje uzi Esperanton, sed ili ankaŭ ne komprenis tion. Do mi povas esti certa, ke la taksi-ŝoforistoj ĉi tie ne estas esperantistoj. Do du kialoj por kiel mi tre malŝatas taksiojn, sed ankaŭ estas aliaj kialoj. Kaj ĉi la jena ekzemplo ne okazis en Sidneo, ĝi fakte okazis en Tasmanio. Kaj mi devis kapti taksion. Kaj mi memoris, ke mi eniris la taksion kaj en la malantaŭa seĝo, malantaŭ la taksi-ŝoforisto, estis hundo. Kaj mi diris al li: ĉu estas via hundo? Kaj li rigardis min iom konfuzite kaj diris: ne, ne estas mia hundo. Kaj rigardis min kvazaŭ li volas diri: kiel vi demandus tion de mi?
kompreneble ne estas la mia hundo. Kaj tiam mi diris, sed kial estas hundo en la taksio? Kaj li diris, oh, mi vidis ĝin flanke de la vojo kaj ĝi ŝajnis kvazaŭ ĝi volas trinki ion, do mi simple prenis ĝin. Kaj tiam mi pensis, ah, mi supozis ke li estas bona homo, ĉar li volas helpi strangan hundon, sed tiu hundo ŝajnas ke ĝi estas tre malsata, ĉar ĝi fakte rigardis min tiel. Ne, sed jen ekzemplo, vi ne povas esti certa pri tio kion vi gajnos kiam vi eniras taksiojn en Aŭstralio. Kelkfoje mi scias, ekzemple, kelkfoje mi kaptis taksion al mia domo kaj ili, kiam ni alvenis ĉe la domo, diris: "O jes, tio kostos al vi $30." Kaj mi diris: "Fek, $30? Ĉu vi volas mian renon, mian hepaton, eble mian brakon? Ĉar estas tre ege multe costa por simple viaggi into du locoi qui ne estas tiel long distanza, la distanza inter ili ne estas tiel longa." Kai tiam ili diris, ne diris, sed ili haltigis la maŝinon en la taksio, kai tiam ĝi ŝanĝiĝis de $30 al $35. Kai mi diris: "De kie venis la $5?" Kaj li diris: "Oh, ĝi estas la flughavena imposto." Kaj mi diris: "Ne, la flughavena imposto ne estas tiel alta." Kaj tiam li diris: "Oh, ĝi estas la toll imposto. Ni vere ne vojaĝis per toll." Kaj toll, por tiuj kiuj ne scias, simple estas pagita ŝoseo en Aŭstralio. Vi devas pagi por uzi la ŝoseon. Kaj li diris, ke ĝi estas la toll imposto, sed ni ne uzis ĝin. Kaj estis aliaj fojoj, kiam mi donis mian monon al la taksi-ŝoforisto kaj li prenis ĝin kaj ne donis al mi la restaĵon de la mono, kaj mi diris: "Vi bezonas doni al mi monon." Kaj li diris: "Oh, vi ne volas doni al mi aldonan monon pro mia servo?" "Ne, se mi volus fari tion, mi vere donus ĝin al vi, ĉu ne?" Sed jes, jen ĉio, mi simple volas plendi pri taksioj ĉi tie en Sidnejo. Do, se vi volus vojaĝi al Sidnejo, ne kaptu niajn taksiojn, ĉar ili estas terudaj, vere estas terudaj. Do, jen la fino. Se vi ŝatis ĉi tiun filmon, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi senhaŭtigos vin.